Hi All India Radio Kohima, kang 2022, sethücho thüre asang, mübünye nyangnyü, bekhyah, rüzi münga, rüza yirüba münga chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi jürü atsala anar, akudi dungdi yusi. Union Minister of Law and Justice Kiren Rijiju nang, Union Budget 2022, 2023 tsang, North East Region nengdang te apishu lileba yocho. Nagaland la hiba nyükhi khatalang COVID-19 atsa khu nyü thüre asang süba khu atsicho chonu thüre, atsicho chonu müyü khatalang nyükhi la asü tikehba shikhi adrongba trayonü lile. Ko center nang marginalized nyitsarü khyang throze chonung nengdang SMILE scheme khangtru chücho. Yusi apüm atsi atsa. Union Minister of Law and Justice Kiren Rijiju nü Prime Minister lümchung ko müngucheh tsü Finance Minister nü Union Budget hiroba la tikehnü ngusohreba yocho. Abinü hiba yutsang ata Dimapur la Union Budget 2022, 2023 ko Nagaland chah chingkeh tungde khiyu thapta lide press conference la changtacho lile. Rijiju nang budget tsang shitsa phalerü ko alih akangrü khyanglang tu nü thingkeh thsacho mah, tange ihsa yanglih yo anang lang liba müyurü khyanglang ko North East mükyate the pishunü lileba yocho. Abinü mütozah hiba budget tsang self-reliant budget khüdu lile, hi khu yanglih balangnü koro hironung ko athroze mülungdiba ihsa yanglihza khatala dunü nguchiwünung nü thingkeh lileba changtacho. Rijiju nü Prime Minister khu North East khyang PMDVNE scheme yo special package chaba nengdang changtacho ko hiba scheme tsü North East Council nü adikeh budget crore 1050 nü tikeh nguchiwünung changtacho. Minister nü atsiba kang North East Region khyang budget chaba tsü crore 68,000 lile ko chakang yo budget tsü crore 78,000 alakeh 10,000 crore kehkehnü chachoeba müdhesohcho. Chief Minister Neiphiu Rio nang Union Minister nang Nagaland la ronang State Cabinet ko officers yola Union Budget 2022, 23 thaptacho khyanglang abi akünyangcho changtacho. Rio nü budget lang special provisions ko PMDVNE scheme chacho nengdang abi akünyangcho müdhesohcho. State Health Department nang nyükhi müipi COVID-19 yusi trava chüro chücho aichi nyükhi la tsü sang thanyangba keh atsa asi rangchicho ko positivity rate tsang 6.5 khiyocho müdhesohcho. Tsichang kure atsa asi rangchehba tsang Kohima ko Dimapur lanü lile. Nyükhi müipi positivity rate tsang tsichang thüre apoki atsicho nyükhi müyakada la chowücho lile ko hiri atsa rangchehba di tsang Kohima, Wokha District lanang positivity rate tsü tsichang thüre rangchehcho. Hiba yusi trava khu müdhesohcho aichi COVID-19 khu atsiba nyükhi lang, hiba nyükhi lang COVID-19 khu asü tikehba tsü thüre asang ko hi khu atsicho chonu müyakada lang asü tikehba tsü adrongba lile. COVID-19 hospital lang atsa rangchehrü arüh 29 admit thsanü lile. Hütsüde arong COVID vaccine lakh 15.99 doses tsü adidashi yangliza mükang chonü lile. Nagaland la atang COVID-19 positive rate thanyangba thüro rangchehcho ko akyangba rore ngucho. Atsa rangchehba di tsang Dimapur lanü sangre, Kohima lanü 20 rangchehcho ko Mokokchung, Phek ko Tuensang la anyü müipi rangchehcho. Yangliza la ade yorodang atsa rangchehnü liba tsang 35,123 ko ata asi Delhi la SMILE Support for Marginalized Individual for Livelihood and Enterprises Scheme müzeh khangthu chaba khanglang yuchonü lide abinü hiba scheme khu skill training nguchi anyichoba ti tsang chonü modern education labi transgender mülung khyang throzecho pekhulang noronung nengdang lümchung lileba changtacho. Prime Minister yo müngucheh Sabka Saath Sabka Vikas nü thingkeh la nguchinü lile. Abinü abi yo ministry khyang tsi crore 1 amilang tsü hiba scheme pohki kang münga nengdang chonü lile. ministry nü tsi crore tsüthüro rorüba münga tsang 2021-22 lanü 2025-26 nengdang mülajücho lile. Advisor for Urban Development and Municipal Affairs, Dr. Nikisale Niki Kire nang gazetted officers ala tsü Angami yucho te trodanü sako nguchinung yocho. Dr. Kire nang Angami Gazetted Officers Khrodo, AGOK yo sangrüba takuba Annual Conference RCEMPA Jotsoma-lang kudinge nyümong yuchonü licho. Abinü sü arüh te District Planning and Development Board Village Adoption Committee nguchicho roh-i constituency müipi la yangdong adopt thsanung yocho ko hütsüte müchang arüh yola tochungti yola chingkida azikeh nguchiti la roh-i nang AGOK kiyoti te arüh nguchitanü jar khüdu tsümünga oshi kiyo. HIV atsa nengdang test thsanung tsütale. HIV atsa kehba atakhu, HIV aza atsang abükyü lungla hiba akungwa chai münanung lanü khümchonung konung. Nü positive test thsa atsa rangchekhang afü arüku kyonü nü tsurü chah atsa münanung lanü khümcho yobunung konung. HIV testing tsü yangliza mükang government hospital silang amükangnü testing thsanung konung. Hiba yusi tsü nührü yang Nagaland State AIDS Control Society khu chomüchire. Eklavya Residential School yo Science and Mathematics atsingrüti nengdang State Level Orientation tsang State College of Teachers Education Kohima la müsütüpnya nyümong khyücho. Akangthu thapche la yuchonü lide Additional Secretary Tribal Affairs Nchempemo Lotha nang orientation thapche tsü akhiku asiti lang atsingrüti khyang lümlong yangchiba la ala traze thsanung yocho. Abinang atsingrü apüm yo foundation tsang akhizarüti khyang critical thinking tikehnung tsütaleba yocho. SDG Coordination Center Team of Planning and Coordination Department nang SDG Innovation Project, SUSDC ko Pilot Operation of Waste to Protein Treatment Facility tsang Dimapur la nguchiyaba thingchilinü licho. SUSDC project tsang life yola trela thsanang Lakeview Colony la sanya müsanü sustainable khüto thsasohcho lile. Pilot operation pohki Waste to Protein Treatment Facility project tsang Jongpung Chiten ko Dr. Akhamtushi Longkumer nang Black Soldier Fly tsang Bank Colony Dimapur la 2021 ka mongmongcho lanü tikeh Black Soldier Fly larva yo process tsü organic waste streams aichinang nguchi wünung nü thingkehla müsuchehnü tikehcho lile. President Southern Angami Public Organization Kevipodi Sophie nang asuro langrü langnürüti te kuno yo ate chingki tazo thingpa nguchi müliba unemployment ti kuthsilang i rungnümba hiri nengdang tazo thingnang thraze chanung yocho. Abinü hiba yukhyah tsang Southern Angami Youth Organization shimükhung lang Jakhama Kohima la khyüchonü lide changtacho lile. Sophie nang asuro langrü kuno tite self employment nguchi marketing ko enterprises tsü agriculture ko farming lutsa bitsa nguchiti la shangsi tsüta koroti zenü scientific nguchi saying aichinang lutsarüti khyangsa thraze thsanung yocho. Kezol tsang ko Dzukou Valley UK nengdang changtanü lide Vice President Angami Public Organization Zadeho Rikha nang akhulang chamürü bekhyah nguchi roba ko alih abüdong tsü bichinü roba sayingti changtacho. Hütsüde arung Tenyimia Public Organization nang hiba khiyu thaptanung nengdang khyüchochode müchang Vice President nü kuno langnürüti te akhangcheh lümlong ko anyicheh khüdu linü ihsa li khümchonang tsungti linung yocho. Directorate of Industries and Commerce Nagaland ku Nagaland National Handloom Expo, My Handloom, My Pride tsang National Handloom Development Program, NHDP, Handloom Haat Janpath New Delhi lang tsosucho khüdulanü thüre münga tashi kyo wünung lile. Hiba khiyu chai Directorate ku Cooperative Societies, NGOs, Apex Societies, SHGs ti te hiba expo la nohlüm khyanung nengdang thrakichi tsiyonü yale ko hiba expo tsü Development Commissioner for Handlooms, Ministry of Textiles ko kuthsi arüku chonü chechonü yale. Thrakichiti tsü email ID industrynaga@gmail.com mahkhang WhatsApp 70056015155, 700522423 hilanü sü müthehnung kohnung mahkhang la Directorate of Industries and Commerce, Handloom Section/District Industry Centre, Dimapur lang palu tsatacho achipi atüzünang Weavers ID card, Aadhaar card, mobile number, bank account atsaptsi zehba hiba cho 15 apokinang hiro chichanung tsiyonü yale. Müthesohcho aichi stalls ti tsü amükangnü khongtrusohnung ko hiba exhibition la zehrü nohlüm kherüti yo ava aro amungsing yo charges ava aro ko TA DA ti tsü chanung eba müthesohcho. Omicron atsa asi rangcheh yaba nengdang lümthacho changdanang hiba nyübong yuva ku nyiyarü apüm te khümchonü khümtam linang ko vaccine khyüchonung kihchire ko azarü kang 15 lanü 18rü nengdang sang vaccine khyüchonung nengdang anyicheh chanung kihchire. Khümchonü linung nengdang adrongde anguchinung lang asang lede abe tamtichi hinung atuka kya thoro yobanung ko akheh ko aromi lede müsanü yobanung. Covid chai chingkeh yusi ko akhümba khyanglang National Helpline Numbers 011-23971046 ko 1075, State Helpline Number 1003450019 hila chodanung kohnung.